Aquí empieza otro de los míos, tú. Venga, va, que os doy un poco de pan, que me habéis caído bien, tú. Toma, que sin corteza, hombre, no tengas miedo. Mira, mira cómo se lo come. No se fía mucho, pero pan sin corteza sí, ¿eh? ¿Cómo te gusta pan, pájaro? Y este, si lo quieres de la mano, me lo vas a tener que coger. ¡Uy, qué bueno está el pan! Uy, qué poco se fía. Aquí, aquí, mira, ¿dónde está el pan? Venga, te lo regalo. Se hace de rogar tú. Mira lo que tripa de comer pan tú. Me cago en la mano. Ahí está la charca, que está bien maja tú. Uy, ahora se acercan los otros, Y aquí o galoper que hace ruido tú. No veas cómo galopa. Estoy en un paraje majo, majo tú. Majo, majo. O Pirineo tú. O Pirineo aragonés. Hoy ruta 4x4 tú, y me he decidido irme para aquí, para un sendero. Dicen que andar es bueno, mira cómo me he puesto la mano. Menuda caída, aquí llevo un agujero del horror tú. Pero esto qué es. Mira, mira cómo gotea, ya empieza a llover ya. O pequeñín, que le digan al pequeñín si es bueno ir a pasear o no. Menudo tortazo tú. Todo esto son cristales, lo que están un poco verdes y no brillan, pero es una flipada. En medio de la ruta 4x4 he visto que estaba esta pequeña cueva mina. Pone que es una mina, pero vamos, no voy a dejar el nombre porque ya se ve que han venido a romperla. Han roto por aquí y por ahí, así que
La pequeña cueva, tú. Está bien maja la senda, tú. Maja, maja. Uy, oh pequeñín, qué mala pinta saca. Y mañana a trabajar. No problema. Como trepa musgo,